ilitum alang ilitum labang kong anok be to pan ilitum bijok kupon Netherlands. Labang truk dalam ni, jersu ni lepo. Bini pen, nalitum hana jingtung ni grip dia nalitum ko. Bini angge, nalitum blessing pen. Ini pen nalitum, aki isung naya saya tum klemun pacuntangnya tang lo. Ahok pen kace sono, ini tumpan jokta dan kamtheu ni. Une, lapen lo bangso. Article 244A 1969 Tharo ke sirke ba thoke ba sirke peningkan pen non puan ningkan thoke ba ke thoman ili tom bhan nang ke implement pipidara jok sili to piniani ke thur pa ke de lasi lake ili to me thana jak kong si ke jahan la pen ili tom bhan nang piu wek nang ji Government of India, atung kami tumpan, karbiang lo pen MC tumpan, il tumpan nak kelang remason sedap pelong dagun. Kalau lo gede, non Hanjong Assembly election lo, Tripura mau ke Tripura lena lo, halada Himanto bisa saruma pen, halada cicak dan lo, Tripura arah tumpan tame. Artikel 244A pimpinan ko alam pimpinan ko pinta palilo. Jongsi artikel 244A pan aman pentingtung kan biang pen ensil serat panaman pintung produkte asana minister kan biang pen ensil pan kilo klaim tung tidak ke hatri pura sorpan piri punya tung pupe ali tung hangka artikel 244A piwek nanti ditame alali tumpan pipe orang ili tumpan ningkan hoke bracket form nampang hoke lo gede kalah laso kaseso APSLC pen konte lapen pacun back nanti lasi rak panelis pacini lasi kadu kowe pan meneli ke thana jir pading delo la ansi nilingan tumpan ningkan sama ka domba jir ponsi lani belang kejai kan intol pon provokado Pagkakas na cholo, pinili na ito mahirjo meten. Karbiang lo arapan, nilitung pinial jap tukpen, nalitung panitung karjap klubason silang derdar jap rangko. Labang so nilitung han, karbiang lo, kacari, BJP government, lapera sam sorkar tu, otonomas state ki han, jakong ke papobi, pasiton nilitung han ke herkang sa. Kami nak thana porta kali lagi. Kalau lasi itu punan kiri, tunira orang hangjau si, hempek hang pulau tanda kita itu hang apa itu mana apa res ke? Lasolah macam jom mengi, ala itu ajak kau ada lo pini, jom si ajak kau 20 tanda pulau parlimen lo, SMD lo pulau hang rumah hekpek kelam itu. Pini tu kaji solong, itu betul betul step. Kehanalong litung hanjak mengenai pobesi body sita rak tupi langsung ke pak body ban kerak alam itu tanam kemul nom nang itu sama lani hijau bidu ini itu hentang sandok kota hemat tensi nonton itu han kirung lo laki nama itu mahir hijau mekan Jaka
sudah mau langsung thaklo UPDF sudah langsung thaklo langsung thaksi IPSLC tum handbrake ke han cakong nai pa bobi pusin aga borbin sita tarbiang long tum bage noni tum la IPSLC tum ke la bangso jakong ngena pa bobu lelu lasinang sudah diri jail ke la bapano tum da ferari lalang pa sini pa jadi kau berfirman. Nang itu malu malam berang nang itu pada welcome di nang itu yang waktu hai. Tapi first concept itu posisi dulu. Operasi elit di East and Western Bengalong, Jasimet APHLC. Apan ning ke the lapen ini tumpan ning ke pat he arah tumpan an aprang sin ning ke longpen nang tumpan surulu. Kadom. Ini bidding kita po. Somalam itu kacar li dam nangji, lapen kacini nangji ke lahen lo. Aron pensi itu kai kita jirpo jipi nangji. Aron pen itu jirpo jipi teh. Ini tum cini teh, kalau tante itu mau pan sungkru mahal itu mana pejok teh. Kali mana? Kalah. Nilai itu mau pan. Rally amendment. Asam Police atau itu man hatek nang bengko deh. Setame, labangso hatek nang ke bengke. Ini tum aron pen itu atalat hengang dah mana itu mana pejok pon. Kali mana? Lasi, ini tum Police apaan kapere nang jalan awe. Police to my police to my police to my uniform police to my nam tame aron abder silah bon mali tu si itu ke bangsilang ani tame tu ake hai sarjaya kathar pan churu pignanji alangli non antame kesal arta do onos tame itu man kace songamolong itu man Angkuti kaki. Ini cuma wakil presiden. Alang kali ini teks serabu. Kasih milihin kami. Alang ini hal suri coro lapen anak mehir cumi peto. Lapen ini tum pini ke ini tum amen ke patlang boleh tu makan. Non kilang hempret farman. Sik sidul farman. Jong si itu manang beng bom nang pelotang te vote kelong apayate 98,000 APHLC arah apan ke koi atum Jong si